uxolo ke Nkosi ke makwena Ngozwelele. ukuthula kwamasibani Ngozwelele lona. ngimakulenda ukaThixo Yema mosibakeni samudimo. kanelele labalala Ngalithathileli kana. ngibusukile egadeni ngokwesithoba Ngimukelele indawo yethu. kodwa ndizabantu bakuzakini Imbaki naba ngokutwa. ngenxa yelizwi likaThixo Abakalali mzuleni ala mudimo. aliphakanyelwa ilizwi likaThixo Ngilakho maphane. noba unezinto zonke kodwa ufika Yawuna uZikaThixo into uyathola zonke indawo ufika kulo. ube nganeno kwayo Wanda ube hawufinya. ukuthula ke makosibani Ngozwelele. umzalwane wami incwadi ke undixelele Mwana Yesu upulelezi ningo. njengomntu ebengekho phanga phakathi Jwale kamuthana isiko nakuLuka 23:42 Luka 23:43. ukuthula ke makosibani alikho ityala elimayo lingenangqina noba ngabe uxoka amangqina ayafuna izolo xa zabanjwa uyesu kufunwe amangqina obuxoki yabhalwa phantsi laa nto phaa ebhayibhileni uzuyazi into yoba amangqina obuxoki akhona ukuthula ke makosibani azawungqina ngoyesu ngoba kufuneka licinge igama likayesu akhona amadoda amakhulu alokhaya sona ababhali nababingelela abakhulu andizahlweku phaya ndiva amadoda nezinto ukuthula ke makubenani bagule besala abavuka nalo iqhinga abangalifumana bambambo yesu ekuthula ke makubenani emva koko kufika amadoda amabini bathananga kwamadoda azawukhombisa indlela ekuthula ke makubenani kodwa kude kufika ixesha lokusuka kayesu athuma amadoda angene kumzana athi nizawufumana iyesi lembodlelewe athi nikhululani lize nalo namhlanje uyabonana eparadesi ekuthula ke mabenani akafunanga usiyazikhona akafunanga ukusiya bona imizimba nabaxabisiweyo wababizela kuyo uyesu ekuthula ke makubenani lamadoda amabili abekwe noyesu phaya ebeyinyathela ingigobe esasiwe ngelizwi yawo ekuthula ke makubenani kodwa namhlanje yaba nawe paradesi ekuthula ke makubenani wavuma umntu omfileyo unyana kaThixo ethi ndasuka kubawo kungekho bona unobayela ebulaleka ezantsi emhlabeni wayithabatha ingubo yobukhosi ethe ndayibona ifithi uyosefu phakathi kobantakwabo ekuthula ke makubenani wayiqhuma ekhantini ithi incwadi engabhalwanga wathatha ingubo makeleko akathika unyana okabumhlobo sobhotera ebumhlobo oyithum wandithuma mna bawo zithi nifumba abethwapha kubo ibethwa kumyolonto ethi unyana kaThixo asebuya uthetha umzi utata ethi ndonalo usaphaya ndibona ngounyana amandla wakhe wemuka Thixo unyana ngoba namhlanje uyabanam eparadesi uthethwa bovumayo umkhankalas ubekwa ngaphandle ngokuyayazi into amengayo samisigebenga sakumbotha unyana kaThixo sasondela njengamnawe ekuthula ke mabenani sinamagama esaziwa ngawo kodwa sawusondela emnqamleseni wemuka Thixo unyana wathi noba sibomvu zawuhlanjwa sifane noboya bemvu nakumntu kaThixo evuma izono zakhe emnqamleseni wabathela abantu wanamathela kuyesu